Кьулхура, Мяхӏячкъала. Гьаму вахтна хайралиши радиойихъ пехъурай, гьуӏрматлу дустар. Эфирри «Дагъустан» ГТРК-йин табасаран чӏални инди ахиримжи хабрар а. Студияйи пультдихъ хъайир сес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондихъ хъайир Амирхан Урчмихан улу. Урусатдин Къавкъаздин ляхӏнариз лигрун министерствойин регьберваликди гъобху совещаниейи мягӏлум гъабхьиси, 2016 пийсан аьхириз Каспий шагьрин гъерагъарикь шубуб тикилишчивалин сурса таъсил апӏру заводар дивру. Гьаму сягӏят заводар диббан проект 40 процентдилан артух тамам дапӏна. Му важиблу инвестпроект Урусатдин Къавкъаздин ляхӏнарин министерствойин гюзчиваликди ва Россельхозбанкдин иштираквалинди тамам апӏуру. Сабпи заводди газобетон ва тикилишнан къуру материалар гьасил апӏуру. Кьвепибди кирпич, шубубпибди гьакв. Жуьрбежуьр идарайрихъди заводариз таъминатар хъабан акьнан 20-дилан зиина йикьрар дапӏна. Заводар айи коммуникацийрихъди акв, газ, шид, технический шараитар тешкил дапӏна. Асиллу дару тешкилатди кӏул'инди аудит гъобхну. Министрин заместитель Андрей Резниковди мягӏлум гъапӏси, улупнай гьяракатнийинди вари ляхӏнар тамам дапӏну кунду, проект вахтназ ляхӏни кипуб чарасуз лазим ву. Ухуз йихъра гьапӏиси, вари ляхӏнар 2016 пийсан юкьупи кварталлик кудукӏуб лазим ву. Вари тикилишариз таъминатари 5 миллиардна 700 миллион манат харж удупӏтӏуру. Сад йисан комплексди 570 000 кубометру газобетон, 70 000 тонн тикилишдиз къуру смесар, 85 миллион кирпичар ва 62 000 тонн гьакв гьасил апӏуру. Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин Президиумдин къарар. Дагъустан Республикайин хьуппиди хаппан Халкьдин Собранийин 72-пи сессия 2016 пийсан 13-пи сентябрь гвацӏнин сягӏят 10-ди Мяхӏячкъала шагьри дих апӏуб. Дагъустан Республикайин хьуппиди хаппан Халкьдин Собранийин 72-пи сессия Мяхӏячкъала шагьри 2016 пийсан 13-пи сентябрь гвацӏнин сягӏят 10-ди Халкьдин Собранийин заседанийир гъахру зали, Ленинди тюрна хъайи майдан ачмиш апӏуру. Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин депутатарин дикъатназ. Халкьдин Собранийин 72-пи сессияйиз афи депутатар 2016 пийсан 9-пи сентябрь сягӏят 9-дикьан хабяхдин сягӏят 7-диз кьан Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин тикилишди кьвепи мертебе 70-пи кабинет гьисабназ гъадгӏайди. Хъа 13-пи сентябрь гвацӏнин сягӏят 9-дилин гьацӏхъан тикилишдин фойей гьисабназ гъадгӏауб давам апӏуру. Справкир туру телефон: 76-64-87. Текрар: 76-64-87. 5-пи сентябрь Дагъустан Республикайин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидов рабочий визитдиди Москвайиз душнайир Урусатдин гъулан мягӏишатдин министрин сарпи заместитель Жамбулат Хатуовдихъди гюрюшмиш ахьну. Гюрюшна региондин АПК-йин циркларин артмишвалин гележегдин месэлайир гьал гъапӏну. Гьацира государствойин терефнан Дагъустандин гъулан мягӏишатдиз куьмек аппан месэлайриз гъелегну. Гьаму сягӏят Дагъустандин АПК-й гележег хъайи артмишвалин месэлайир гьал апӏура. Мисалназ, теплицайри бисни мейвир битмиш апӏура, ухди бегьер хуру багъманчивал артмишула, цӏийи технологийринди тӏумтӏин бегьер гъадабгъуб ва гьацира журадар. Вари улуппаринди Дагъустанди эффективный АПК важиблу программа хъокьвалинди кӏулиз адабура. Накь 6-пи сентябрь гвацӏнин сягӏят 11-ди Мяхӏячкъалайи Дуствалин гъулан улик хьайи майдандин «Наша партия — Дагестан» кӏултувнай агитация гъабхру десант рякьин апӏру серенжем гъабхьну. Му десант сад йигъан сечки апӏру 2016 пийсан 18-пи сентябрин йигъаз тааллукь дапӏнай буй. Агитация гъабхру десант хьуб маршрутариди гьар йигъан халкьдихъди гюрюшмиш хьуз Дагъустандин районариз, шагьрариз айди. «Наша партия — Дагестан» лозунгдикди гъавурик капӏан десант сечкичийрин тӏалабарихъ пехъуру. Десантдиз «Мы за честные выборы» кӏуру меморандум къвал къезигу партийир дахилшулу. Десантди гьацира Жаваб тургъулу чи Дагъустан Республикайин Зяан гьюкмуйин вакилар, Дагъустан Республикайин главайин хъуввал дубхьнай касар, хабрарин дакьатарин вакиларра, жамаатдо тешкилатарин, интеллигенцийин вакиларра десантдин китӀе кьеди. Гъаври кабан десантдин иштиракчир республикайин шагьрар гъулариз гӀяр экъа 2016 писан 18 сентябришлу сечкирин кампанийин метлебнан тешкил апӀан гъаври ккару. Сечкичирин чпин ватандашвалин ихтиярарикан китиб туру. Агитдесантдин улихьдиннай месэла сес туба иштирак хьу сечкичириз дих апӀуб ву. Ма акция гзаф партийрин сатӀи серенжем ву. Шагьрар, районаришлу гюрюшари регионди гьисабназ гъадгъанай «Мы за честные выборы» меморандум къул гъизигу партийрин вакиларра иштирак хьушлу. Республикайин муниципалитетдин актив, ерли жамаатдодин вакиларра ма важиблу акцияйиз жалб апӀиди. Гъи 6 сентябри Дагъустандин ЮНЕСКО-йин теклифниинди ва гюзчиваликди гӀядатна абхънай, амма 60 пи ражари гъабхурай вари халкьарин Гьамзатовдин «Дни белых журавлей» культурнай фестиваль кьуле гъабгьура. Гьар йисан республикай гъахру Гьамзатовдин йигъар ихьадлу шаирин руьгьназ гьюрмат вуди ва дявери гъевхай аскрар кӀвайинди гъетбан метлебниинди ахурайдар ву. Фестивали культурайин министерствойин дахилна айи карханирра иштираквал апӀиди. Литературайин фестивали гергни столар, тематикайин выставкир, гюрюшар, концертар тешкил апӀуру. Ма 26 сентябри хабахкан машгьурин хялар Дагъустандин писателрин союзди айи Расул Гьамзатовдин чурнахъай музейдиз аъуру. Хялар Патимат Гьамзатовайин чурнахъай изобразительный искусствойин музейдизра хялар хьиди. 8 сентябри фестивалин иштиракчири Тарки-Таву дагъдин ямажна айи Расул Гьамзатовдин накьвдихъ ва Гьамзатовдин проспектди айи шаирин гюмтехъ куькир дибди. Лениндин комсомолрин чурнахъай эскрин гюмтехъ шадлугъна митинг шулу. 9 сентябри хялар Хунзах райондин ЦӀада гъулаз, Гуниб райондин Гуниб гъулаз, Дербентдиз ва Буйнакскдиз агъиди. Ахиримжи хабрар туну кудуггун ча. Ифш дикъатназ чухсагъул.